E dia kaba nos a indiká ku un onderlinge regeling, manera ku nos a proponé, ta duna mas realse na e outonomia di nos paisnan i e responsabilidatnan ku gobièrnunan i ku parlamentonan mester karga. I e den reunion di Reino akinana na yüni 2022 pues a keda disidí ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten lo bai prepará e alternativa nobo akinan. A sigui negoshá ku Hulanda durante di e último simannan, lunanan, simannan i siman pasá, 12 ku 13 di yanüari na Sint Maarten nos a yega na un akuerdo ku tur kuatro pais ta sostené e onderlinge regeling. Manera mi a bisa pues, e onderlinge regeling ta e areglo ku ta respetá e posishon outónomo di kada pais, den kual no tres persona hulandes lo determiná kiko ta e mihó futuro pa nos pais, pero nos mes. Ku gobièrnu a karga su responsabilidat i Parlamento tambe. E ta un areglo ku ta basá riba koperashon, traha huntu, en bes di sankshon ora bo no kumpli. I prinsipalmente e ta un areglo ku ta respetá e posishon outónomo di nos parlamentonan. I ku esaki e koho definitivamente ta desaparesé. Reforma ta sigui, Landspakket ta sigui, manera mi a bisa, Landspakket ta konsistí di sigur 80% di nos propio proposishonnan. Pero e forma kon ta ehekutá e landspakket, ku ta monitoriá i ku ta aktua, esei ta den nos man, manera ku e tabata ta e último dos añanan aki entre TWO, Tijdelijke Werkorganisatie di Aruba, i e Tijdelijke Werkorganisatie di Hulanda. Mi ta bai mas den ekstenso kiko ta e benefisionan di e onderlinge regeling. E promé ta ownership, e responsabilidat i duna kuenta. Ku e onderlinge regeling akinan ta mas kla ken ta responsabel pa ehekushon di e reformanan i ken tin ku duna kuenta i na ken mester duna kuenta. Gobièrnu di Aruba i Parlamento di Aruba ta esunnan ku tin e último palabra. Esaki no tabata asina ora ku e koho tabata riba mesa. Paso e koho, e órgano koho, e tres personanan den e koho no mester a duna kuenta na ningun hende. Awor lo bo pensa, Hulanda a apuntá nan, dus tal ves ta den Parlamento Hulandes nan ta bai duna kuenta, pero nan tampoko lo a duna kuenta na nos na Aruba i ta aya lo a disidí tur kos, asta si ta desishonnan ku ta toka nos. Pues awor aki nan ke ta un onderlinge regeling, e ownership, e responsabilidat i e verantwoording unda ta duna kuenta tur ta aki na Aruba mes i esei mi ta kere ta algu hopi importante.